Benefísiu ne'ebé ha'u hetan mak agora ami joven hetan oportunidade, agora ami asesu ba edukasaun, ami eskola, no. Hanesan joven orgullu tebes tanba loron ida aban sai hanesan loron espesiál ba ita, ita-nia restaurasaun da independénsia, hoi ida-ne'e, sai hanesan joven hakarak haree pás, dame, estabilidade ba ita-nia rai doben nasaun Timor-Leste nian. Ya. Ha'u sente benefísiu barak tebes, hanesan eskola gratuita, ospitál gratuita, no maski ita-nia nasaun ne'e ema dehan ki'ikoan hela, maibé ema barak mak bele asesu ba estudu, tanba tan de'it ita-nia ministériu sira oferese eskola gratuita barak. No ha'u orgullu tebes nu'udar timoroan. I obrigadu. Benefísiu husi loron restaurasaun ba independénsia ba dala 24 nian, ne'e hanesan istória ida, fó hanoin ba ita katak ita-nia aman na'in-ulun sira maka luta ba rai ida-ne'e hodi hetan libertasaun, ho ne'e ita juventude maka futuru ba nasaun ne'e, ita tenke buka hatene, aprende, atu nune'e ita bele lori ita-nia rai ne'e ba oin. Nu'udar joven ida hakarak kria pás no dame ba rai ida-ne'e. Di'ak, mai ha'u, ha'u hakarak harii ona Timor-Leste ne'e, em primeira vez, ha'u presiza estuda maka'as, i no mós ha'u presiza mós hatene istória kona-ba Timor nian, atu nune'e ha'u bele atinje ha'u-nia futuru iha ita-nia hanoin mai. Kona-ba ha'u, bainhira ha'u hakarak sai joven ne'ebé mak di'ak iha futuru, primeiru ha'u tenke dezenvolve ha'u-nia an. Mak hanesan primeiru ha'u tenke dezenvolve ha'u-nia skills and no mós ha'u-nia knowledge no abilidade. Se bainhira ha'u dezenvolve hirak ne'e, entaun ha'u bele atinje buat hirak ne'ebé mak ha'u hakarak iha ha'u-nia futuru.